ሰላም ተኸታተልቲ ናይዚ ቻነል ከመይ ትኾኑ ፅቡቅ ክትኮኑ ናይ ወትሮ ትምኒትና እዩ ሎሚ እውን ከም ወትሮ ንኩልና ኣገዳስነት ዘለዎም ዝበልናዮም ኣርእስታት ሒዝና ቀሪብና ኣለና መቸም ንነብረሉ ዘለና ግዜ ዋላ እኳ ብቴክኖሎጂ ምዕባለን ላዕሊ ዝውንጨፈሉ ዘሎ ግዜ እንተኾነ ውግን ወረ ውግን ከምኡ ድማ ወጥሪ ኣብ ርእሲ ወጥሪ ምትፍናን ካብ መዓልቲ ናብ መዓልቲ እናረሰነ እናወሰኸን ዝኸደሉ ዘሎ ግዜ እዩ ኣብዚ ሕጂ እንታይ ክንርኢና ኣብዚ እዋን እዚ ዓብላሊ ኮይኑ ዘሎ ኣሜሪካ ዓበይቲ መራኽባት ነፈርቲ ኩናት ብዙሕ ኣፅዋራት ናብ እስራኤል ገፃ ተፀጋዕ ከም ዘላ እዚ ድማ ከም ግብረ መልሲ ንምንታይ ኢላ ትገብሮ ከም ዘላ ክንርኢና ምክንያቱ ራሻ ብዙሕ ኣፅዋር ናብ ኢራን ትእቱ ከም ዘላ ዝገልፅ ብዙሕ ሓበሬታ ወፂኡ ኣሎ ብዛዕባ እውን ክንርኢ ክንፍትን ኢና ዩክሬን ነቲ ሓጓፍ ራሻ ምስ ኢራን ትገብሮ ዘላ ተጠቂሞም እዮም መስለኒ ሓንቲ ሳብማሪን ናይ ራሻ ኣጥሒልና ይብሉ እንታይ ማለት እዩ እዚ ክንርዮ ኢና ከምኡ እውን እቲ ኩናት እቲ ምስሓብ ኣብ መንጎ እዚአን ሃገራት ዘሎ ናብ ካልእ ራሻ መበል ሳልሳይ ግዜ ኒኩለራዊ ኣፅዋር ትሬኒንግ ክትገብር ጀሚራ ኣላ ሶ ቨሪ ክሪቲካል ዝኾነ ግዜ ኢና ዘለና ምክንያቱ ኣብ መንጎ ኢራንን እስራኤልን ዘሎ ኩነታት ኤሚነንት ዘይተርፍ ኩናት ወይ እውን ግድን ከጋጥም ምዃኑ እዩ ዝበሃል ዘሎ ሕቶ ብኸመይ ኣበይ መዓስ እዚ ዘሎ ትሕቶ እምበር ከጋጥም ኣይጋጥምን ዝብል ሕቶ ኦልሞስት ተሰገረ ይመስል ስለዚ ዳርጋ ኩለን ሃገራት ዜጋታትን ካብ ኢራን ይኹኑ ካብ ሊባኖስ ካብ ገለመለ ንክወፁ ኣዚዘን ኣለዋ ሶ እቲ ሕቶ ነዚ ጉዳይ እዚ ብዙሕ ግዜ ቪድዮ ገይረ ካቨር ክገብረ ፈቲነ ግን ዩቱብ ስለዘይሕልፎ ዘሎ ጠጠው ኢለቐኒ ሕጂ እውን ነዛ ቪድዮ ኣይሆፕ ይሕልፈልኩም ምዃኑ እምበር እቲ ክሳዕ ክንደይ ረስንኩም ዘለዎ ኣይኖ ዳት ግን ናይ እስራኤል ክኸውን ከሎ ኩሉ ግዜ እቲ ዩቱብ እውን ይቋፀሮ እቲ ሓበሬታ ካልፎ ይደለኒ ዋላ ንእስራኤል ዝነቅፍ ተዘይኮነ ኣትሊስት ንቻነለይ ከምኡ ገይሮም ቻነል ዝገብርዎ እዮም በት ኢዝ ፓርት ኦፍ ቲ ናይ ወርድ ታይም ስለ ዘለና ሜቢ ሕግታቱን ከምኡ ክኸውን ይኽእል እዩ it doesn't matter so what are we talking about let's start here please like ግበሩ support ግበሩ ክሳብ መወዳታ ምሳይ ቀፅሉ ኣብ መወዳታ ድማ ዋላ ሓፃር ኮሜንት ድሮፕ ግበሩ ኣገዳሲ እዩ ነዚ ቻነል እዚ thank you. The U.S. is deploying more fighter jets and warships to the Middle East to help defend Israel from possible retaliatory attacks by Iran and its proxies. The aircraft carrier Theodore Roosevelt has reportedly left the Strait of Hormuz just 10 kilometers off the coast of Iran. U.S. Defense Secretary... So, comes to was alone. America ካብ ወሽመት ናይ ፐርሺያ ዝነበረ ኣብ ካልእ ዝነበረ ብምሉእ ነፈርቲ ኩናት ዝፀዓና መራኽብ ናብ እስራኤል ገፀን ጉዕዞአን ይቕፅላ ኣለዋ ናብ እስራኤል ገፀን ይለግባ ይኸዳ ኣለዋ ቀዳመይቲ ዘይኮነት መበል ካልኦይቲ ሳልሰይቲ እዚኣ እያ ስለዚ ቀሊል ውግእ ዘይኮነ ሰፊሕ ውግእ ትፅቢት ይግበር ከም ዘሎ እዩ እዚ ነገር እዚ ብኸመይ ምዃኑ ብዝተፈላለዩ ኪላታት ክንሰምዖ ኢና ሕጂ ሳክት ካብ ጫፍ ኣምፂና ንዛረበሉ ዘለና ከይመስለኩም Lloyd Austin has also sent cruisers and destroyers equipped with ballistic missiles to the region. For more, we're joined by John Allen. He's a former Canadian ambassador to Israel, also a senior fellow at the Munk School of Global Affairs and Public Policy. Thanks for being on the program today. My pleasure, Linda. I want to get right to it because we never have enough time to break all of this down, but let's start with the news of the last 24 hours. The Pentagon saying they're moving a fighter jet squadron to the Middle East, maintaining an aircraft carrier to the region. What do you make of this move? So تحت زلو أبزي وانزي أمريكا بزح ميليتاري أسات سيوم زبلو وتهدراوي أصوارات اللي مراخبن كال وتهدراوي عقمن ناب إسرائيل أتسقي عقم زلا انتاينا خنم ببون خلز انتاي مالتي بنتاغون دما ولا ود باليستيك ميسايل كهرماز غلان كده كاليا زغلان از تكنولوجي زعتقا نفرت زلو او خيدن كم زلو زنتاي كنبب زغلي زوزا Well, it initially, it feels like an escalation, but of course it's not an escalation. It's an effort by the United States to send a message to Tehran, to Hezbollah, and to the Iranian Revolutionary Guard that they should be concerned about their own escalation and that the United States is there to back Israel in case there are multiple attacks either by Iran or by its proxies, Hezbollah. سنتايو تي كونتات نريو زلنا أمريكا خد قبرو خلا اسكاليشن يكون صارني ومهنيات أمريكا بوليس نعلم وانا نعلم سلسو غنت مراخب كيناتان أسواراتان نبزلي تبوتا كتنقص أوسط تغليا قمي تحسبناتهم أمريكا تقبر نجر اسكاليشن ويج من تنشن دفت رايكونن أو أسوارات ناتا أبا في دقنا إيرترا ويا في دقنا تغييراتو نجر يكون نات كامركب نبزقون أنت تنقص عيساقن there is a big trouble China كاب بحرناتهم كاب أفدقناتهم
قال كيلومترات مراقبهم تنقسم زي كرايسيس يزي بروفوكيشن ينتبه يزرب أمريكا جن أب أفنجانا تشاينا متيا وتهدروا نبرتها تنقسم سو انتهي مالتيوم اتقدم أمريكا كم زنا انتهي لا تزارب أنا حيلي نبرة لو بقنكم يكونوا كنا هذا تغيري حيلنا أمريكا مزميزو ميم ريوم ميم حوتي زنيشتي حوتي مراقب كيناتنا أمريكا كبابك أي بحر كم زتف أجر ونال شو إذا حد أبي سيجنال إنه بحال تشاينا بحال راشا ناتو it's just لومي أبزوان زنيشتي بحال حيل كم زي اللي درونات ناي حوتي كبيران زمت التكنولوجيا مالتيو ناب إسرائيل وش تأتيو أوش أبتي ودب هيفا كحرم زخ عليو ناي حزب الله كمو أوش إسرائيل نتي أيرون دوم زبال سجيرو يحرم الله سنتاي مالتيو كنت منتاي وتهدر عقمل لك تكنولوجي غيره خمس له حدش تكنولوجي نتناي قدم كك نقل حصون تسلك كتحسه خمس غلن كتفو خمس غلن نجزيان تقريف قالوا دما بفلاي أبزناي حجي مودرن أطوارنا يكونات أمريكا دحرها زلا سلمتاي كم تزدل انفستمنت سلازي اللي جنزب لهم جنا بكال سلاز طف اوريدي تحوز جنزب سلاز غوني نتي اف 16 مينتينانس دو نتي اف 35 مينتينانس دو نايتو تايل تجنزب قلتيفو كابتي جبانا يتهاجر كم طف بنصارو بوحد باجت كم بعد راشا كم بعد ايران كم بعد تشاينا بزح اصوارات يسرحوا كم زلو كم بعد الهندي بزح اصوارات يسرحوا كم زلو بفلاي تشاينا منالبات تكونتات امريكا يفلطيهم 5 عامات 6 عامات تسأنيهم بفصم تشاينا كوادر كم زي كله يفلطيهم تشاينا تقلت عفي تشاينا بعالم قداميتنا مراغم تفرح غير زي امريكا بفصم كتوادر يدخلنا زين لو انا فرت كوينات قصقصا قلقله دحرجي كالك سرح يدخلنا امريكا بالتعميات التكنولوجي تكسيراته حنت مركب نخسرح ايكونن نبسا ገንዘብ ከፊሎማ ንኽስራሕ ኣለዎም ገንዘባት ከፊሎማ ንዘሎ ሃገራትን ክሰርሕ ይከኣለትን ኣሎ ስለዚ እንታይ ማለት እዩ ኣሜሪካ ኦልሬዲ ቴክኖሎጂ ሉዝ ጌራት ኣለዋ ተዓቕሚ ግን የለን እቲ ኢንዳስትሪያል ኬፓቢሊቲ እቲ ፋብሪካታት የለን ካብ ቻይና ይትመፅእ ስፔር ፓርት ኩሉ ነገር ወይ እውን ኣብ ቻይና ክስራሕ ዘሎ ቻይና ድማ ንፀላእያ ዝኾነ ፅዋር ኣግጂፋ ወይ ኣብ መልሚዳ ክትባይ ትኽእልኒ ንነብሳ ስለ ዘድልያ ዘሎ ቻይና በንፃሩ መበል ሳልሰይቲ ናይ ነፈርቲ ኩናት ትስከብ መርከብ ኣብዚ እዋን እዚ ኣብ ምዝርጋሕ ትርከብ ኣላ ሌተስት ቴክኖሎጂ ሓዚ እቲ ናይ መራኽብ ምስራሕ ኢምፓየር ናይ ቻይና ድማ ሾኪንግ ኢና ኣሜሪካ ንኤውሮፓ ክንድኦም መራኽብ ዝሰርሕ ዓቕሚ የለን ኣብ ነፈርቲ ኩናት ድማ ድሮ ትርእይዎም ኣለኹም ኣበይ በፂሖም ነፈርቲ ጄት ናይ ቻይና ገለ ካብተን ቶፕ ኖች ዝበሃላ ኮይነን ዘለዋ ስለዚ ኣሜሪካ ኣብዚ እዋን እዚ ገለ ኣድቫንቴጅ ናይቲ ዓመታት ዝሓለፈ ዘለዎ ኣለዎ ድሕሪ ሕጂ ክንህልዋ ኣይክእልኒ ኣብ ድሮንስ ንኣብነት ኣሜሪካ ገለ ካብቶም ኣብ ቶፕ ሊግ ዘለዉ ይኮነትን ኣለዋ ድሮናት ግን እተን ዝዓበየ ኣብዚ እዋን ዕዳጋ ናይ ድሮንስ እኳ ዓፀራ ዘሎ ቻይና እዩ ሓደ ቀዳማይ ኣብ ድሮን ተመፂኻ ቀዳማይ ቻይና እዩ ድሮን ቴክኖሎጂ እዚ ሕጂ ዝመፅ ዘሎ ቴክኖሎጂ ንቻይና ዝወዳደር የለን they have the industrial capability technology and everything but regional powers ከም በዓል ቱርክ እንተሪኢኻዮም ሕጂ ዓበይቲ ናይ ድሮን ቴክኖሎጂ ዘማዕብል ዘሎ ኢራን ማሲፍ ናይ ድሮን ቴክኖሎጂ ኣማዕቢሉ ዘሎ እዩ ግን እንታይ እዩ ትሕቶ እቲ ሶፍትዌር ኤግዛክትሊ ሌተስት ቺፕስ እንገለ መለን ስለ ዘይረኽቡ ቨሪ ሶፊስቲኬትድ ክሰርሑ ይክእሉን እዮም ዘለዉ ኢራን ምናልባት ናይ ቻይና ዕቤት ናይ ቻይና ምዕባለ ግን ነዚ ኩነታት እዚ ክቕይሮ ከም ዝኽእል ሶ ንመለስ እንጂ ነዚ ኣርእስቲ እዚኣ ክበኩም እየ ስለምንታይ ከም ዘምፃእኽልኩም ነዚ ክትርእይዎ ስለዚ Russian military planes continue to land in Iran one after the other. Iranian analyst Hayal Moatzi wrote about this. Events are developing very interestingly. I mentioned in my analysis that if the war starts, Russia will be with Iran, he said. It should be noted that Iran is expected to attack Israel in order to avenge Ismail Haniyeh, the head of Hamas, who was killed in Tehran. The US president has vowed to help Israel counter Iran's looming attack, but warned the Israeli prime minister not to count on US support if he escalates. So, انتهينا نسمع زلنا إيران أبز حلفة بفلاي بيكس أبز حلفة كلتا سلسلة معالت بزح جزء ريبورت زخونة even نايت فلايت سيجنالس نايت فلايت دايركشنز كلنا جبروا كبراشا بزح عبيت من نفرتي ناي كارغو نفرتي ببزح هنا بإيران كوردا كم سرايا كلها تندما ناي وتهدراويان نفرت كم زنبرة تزورد زنبرة دما أسوار مخانو إذا بوتين بوك اعتزاري نسألاتنا تعتقدكم بخميكم نقولكم سبقيرنا نفلت أخذ ترفات ورا لنا نسألاتكم كان عتقينا نتو مشاركتنا كان عتقومنا بمبال نيران مودرن أسواره باكم زلون مودرن إلكترونيك وورفير جامك جبر زغل تكنولوجي اير ديفنس سيستم
ነፈርቲ ኩናት ዝተፈላለየ ኣፅዋር ይህባ ከም ዘሎ እዩ ዝነገር ዘሎ እዚ ከዓ ንዓለም እውን ዘገርም ኣይኮነን that's why ኣሜሪካ ብብዝሒ መራኸቢ ኩናትን ገለን ተምፅእ ዘላ እቲ ራሻ ኢራን ክትፍንዎ ትኽእል ኣፅዋር ወይ እውን ኩና መጥቃዕቲ ከቢድ ክኸውን ከም ዝኽእል ስለ ዝፈልጡ ዘለው እዮም already بسلياسي بس يحملوا نزيع بكال سكاي نيوز مجلس يبوم لا نيرام كريكم كفتني سودات التنبلو زلنا سوينا كاب ترى نجر كاب استفل على ميديا تتمسي إذا مسألكم سويكا كستويلو خمس جير وده كونسي credibility كله تحبريتا listen to this one. Thank you as always for joining us. So how significant is this deployment? Well, essentially what the US is doing is increasing its naval and air capabilities in the region in a fairly hurried fashion, which does suggest that their intelligence is suggesting that an Iranian response is imminent. The goal of the US deployment will be to defend Israel against Iranian ballistic and cruise missiles. So انتهي بلالو اوكي كده ناي ديفنس استراتيجيستي سو انتهي بلالو أمريكا بزقلطفه منገዲ ናይ ወታደራዊ ዓቕምናታ ኣብ እስራኤል ገጻ ተጸጋዓላ እዚ ድማ ሓደ ነገር ጥራይ ነገርና ስለያው ሓበሬታናቶም ስለያው ረበብናቶም ሓደ ኣገዳስን ብርቱዕ መጥቃዕትን ኣብ ኢራን ኩሉ ከም ዝኽእል ስለ ዝርድኦም ዘሎ ቁልጡፍ ዝኾነ ሞቢላይዜሽን ወይ ከዓ ኣጽዋራት ወይ ከዓ ወታደራዊ ዓቕሚ ናብ እስራኤል ምስጋዕ ይወስድ ኣለዉ ስለዚ እቲ መጥቃዕቲ ካብ ኢራን ክመጽእ ዝኽእል መጥቃዕቲ ጥራይ ዘይኮነስ ስፍሓትናቱን ዕምቆትናቱን ገምጋም ስለ ዝወስዱ ዘለዉ መመሊሶም ወታደራዊ ሓይልናቶም ናብ እስራኤል የልግቡ ከም ዘለዉ ዝኻንታዩ every time comes ዝኽብል ከሎ ቻይና big celebration ከም ዘለዋ ትፈልጥ ኣለካ this is a big ንቻይና ሲ ጸጋ እዩ እዚ because silently ቁጠባናቶም ወታደራዊ ዓቕምናቶም ካልእ ጽልዋናቶም ብቀረባ ንቕድሚት ክምዝግዝግዝ every time እስራኤል ትገብሮ ዘላ ድራማ ኣሜሪካ ተቐባልነትናታ ንታሕቲ ከም ዝኸይድ ወታደራዊ ዓቕምናታ ንታሕቲ ከም ዝኸይድ ኩሉ ትናታ ተኣማንነታ ንታሕቲ ከም ዝኸይድ ዝገብር because why is America doing this? ማለት ኣሜሪካ ክሳዕ ክንደይ ኣብ ጋዛ ክንደይ ሰብ መይትሎ ኣብ ፈለስጤም ኣብ በይሩት ክንደይ ሲቪል እስራኤል ቀቲላ ኣላ ክንደይ ግዜ ተቐቲሉ ኣሎ ሰብ ደንቀነ ኢራን ግብረ መልሲ ትብዛላ ኣብ መሬታ መራሒ ጋሻ ኣብቲ ሃገራ ዝመፀ ኣብ መሬታ ስለ ዝተቐትለ ቀታሊኡ እውን ስለ ዝፈልጡ እዮም መጥቃዕቲ ዝገብሩ ዘሎ ኣሜሪካ ግን ነቲ ኩሉ ዝተገበረ ብዘየገድስ ንዑ ንእስራኤል ክንድግፍ ናይ ትብል ዘላ ሶ every time እዚ ትገብሮ ዘላ ዓለም ኣሜሪካ ተሓቀኛ ምስላታ ወላቲ ቀደም ተዓሚቱ ኣሜሪካ ዝበር ሓደ ሕማማት ኣለዉ እንዲኦም ንዕም ሸለል በልዎም እንተቲ ካልእ ኣሜሪካ ጥዒቲ ሃገር ኮይና ትስምዖ ዝነበረት ግን ከም ዝቐብፅ እዩ ዝኸውን ዘሎ as happened in April. But I think the key thing here is that in this instance, the Iranian attack will be much larger and much more of a multi-axis attack coming from multiple directions simultaneously. So it'll be much more difficult for the Americans and the Israelis to defend against. It's considered the most... سمعك ما ننتهيلو እቲ መጥቃዕቲ ሕጂ ክግበር ዝኽእል ብብዙሕ ዳይሬክሽንስ ክግበር ከም ዝኽእል ከምኡ ድማ ኣብዚ ሓለፈ መጥቃዕቲ ኢራን ኦልሬዲ እንታይ ዓይነት ኣፅዋር ናብ እስራኤል ክኣቱ ከም ዝኽእል ኤክስፐሪመንት ገይሮም ኣለዎ ብመንገዲ ሕዝብላ ገይሮም ፈቲኖሞ ብመንገዲ ሕቲ ገይሮም ፈቲኖሞ እንታይ ዓይነት ኣፅዋር ብኸመይ ክኣቱ ከም ዝኽእል ሪኦም ኣለዉ ስለዚ ኣብ እስራኤል ዓብ ፍርሂ ተፈጢሩ ዘሎ ዓብ ስጋት ተፈጢሩ ዘሎ እዚ ነተንያሁ ዝበሃል ነቶም እስራኤላውያን ከጥፍኦም ምዃኑ እዩ ምክንያቱ ኣዝዮም ብዙሓት ፀላእቲ ዝገብር ዘሎ ትዕቢት ናቱ ኣብ ስልጣን ንክፀንዕ ዝኸዶ ዘሎ መንገዲ ድማ ኣጥፊኻ ጥፋእ ዝዓይነቱ መንገዲ ይኽተል ኣሎ እዚ እስራኤል ኣዝዩ ንእሽተይ ሃገር እዩ ብጣዕሚ ንእሽተይ ሃገር እዩ ዝቕሉ እስራኤል ክንብል ከለና ዓብ ሃገር ከይመስለኩም ብጣዕሚ ንእሽተይ ሃገር እዩ ግን በቲ ዘለዎ ናይ ኣሜሪካ ሓይሊ ናይ ኤውሮጳ ሓይሊ ደገፍ ዘለዎ ብኡ ልዕሊ ዓቕሙ ጭዋዳ ከም ዘለዎ ልዕሊ ዓቕሙ ፅልዋ ከም ዘለዎ ኣክት ስለ ዝገብር ነግድን ምስ በዓል ኢራን ዓበይቲ ሃገራት እዮም ግን ኣገይን እስራኤል ናይ ኣሜሪካ ኣካል ናይ ኣሜሪካ ኮይኑ ኣክት ስለ ዝገብር እዩ ዓብ ኮይኑ ዘሎ ማለት እዩ Dangerous time for the Middle East since the October 7 attack. So what are the likely scenarios, the worst and possibly the lesser serious scenarios in the next 24 to 48 hours? Well, I'm convinced the Iranians are going to retaliate. Firstly, I don't see any possibility of both sides accepting an off-ramp. So if the Iranians are going to retaliate, they know that the attack in April failed because it was too limited and it was staged incorrectly in the sense that it gave the Israelis and the Americans effective time to defend against it, which means that their attack this time will be really mass attack using a multi-axis approach from multiple directions. So not only the Iranians, but also Hezbollah, as well as Hamas, as well as the Iranian-sponsored militias in... So, this is also interesting. ኣብዚ ሓለፈ ኢራን ኣጥቂዓያ እስራኤል ተኸላኺላቶ እያ ኢሉ ዝዛረብ ብዙሕ ሰብ ኣሎ ተመጥቃዕቲ ግን ኢራን ምስ ኣሜሪካ ምስ ካልኦት ሃገራት ተረዳድያ
ግብረ ሽማው ግብረ መልስያ ተብ ነይራ ዓቕማት ራያ ከተር ትፍት ነይራ ሰዓት ክንደይ ክትኩስ ምዃኑ ቤግ ትመፅእ ምዃኑ ከመይ ክኸውን ምዃኑ ኩሉ ሓበሬታ ይባቶም እዩ እዚ they already know ተዳልዮም ክፀንሑ ነቲ ከውርድዎ ገለመለ ከምዚ ኢሎም ከለዉ ከማን 6-7 ሚሳይላት ኣትዩ ኣብቲ ወታደራውን ኤርፖርት ናይ እስራኤል ዕላማታቱ ክሃርብ ክኢል እዩ ሕጂ ግን ከምኡ ክኸውን ኣይኮነን ሓደ ብዝተፈላለዩ ዳይሬክሽንስ ክመፅእ ተኻሊ ድማ ናይ ግድ ናይ ከምኡ ዓይነት ግብረ መልሲ ክትባ ይትኽእልና ባይ ወይ ሃገራት ዓረብ ገለገለ ሃገራት ዓረብ ንኢራን ክትቁጠብ ከም ዘላ ገለገለ ክዛረብዋ ጀሚሮም ኢራን ድማ ተሪር ግብረ መልሲ ይባተን ኣላ ኣብዚ ጉዳይ እዚ ኢዳ ትእቱ ሃገር ናይ ዓረብ ካብ እስራኤል ፈሊና ከምዘይ ንሪኣ ኢላቶም ኣላ ስለዚ ኢዶም ንዝእቱ ንዓታቶም ንባዕሎም ዕላማ ክንገብሮም ኢና እያ ኢላ ዘላ ስለዚ እቲ ኩነታት ክሳዕ ክንደይ ከቢድ ክኸውን ከም ዝኽእል እዩ ኦልሬዲ ካብቲ ዘረባ ናይቶም እቲ ኩናት ዘይተርፍ ወይ እውን ኤሚነንት ግድን ከጋጥም ከም ዝኽእል መጥቃዕቲ ናይ ኢራን ኦልሞስት ከም ቅብል ተወሲዱ ኩሉ ስጉምታት ፍላይት ናብ እስራኤል ገለበለ ኩሉ ኣዝዩ ብጥንቃቐ እንተሎ ኮይኑ ማለት እዩ ኣብ ካልኦት ሃገራት እውን ጠጠው ከም ዝበለ እዩ ዝንገር this is very sad story ነዚ ጉዳይ እዚ ኣክንብ ሰላምን ብዘተን በዓል ቻይና ክንደይ ግዜ ናይ ሰላም ኢኒሽቲቭስን ኮንፈረንስን ክትገብር ፈቲና ኣሜሪካ ግን ብጀካ ኩናት ካል ረብሓ ስለ ዘይብላ እዚ ንሪኦ ዘለና መድረክ ብተደጋጋሚ ነተንያሁ ዝገበሮ ፅሉል መንገዲ ንዑ ንምክልኻል ወታደራዊ ዓቕማ ኣፅዋር ምእታው ጥራይ እንተዘይኮይኑ ንናይ እስራኤል መራሒ ትጋገለካ ግደፍ ነዚ ዞባ ብውግእ ትወስድ ዘለካ ዝብሎ ሓይላ ብኣሜሪካ ከምዘየለ ኣብ ኮንግረስ ናቶም ምስ መፆም ድማ ኣብ ከክልተ ናተን ሱ የጣቅዕሉ ነይሮም ስለዚ ኦልሬዲ ኣሜሪካ እንታይ ዓይነት ሃገር ምዃኑ ባይቶ ናቶም እንታይ ምዃኑ ኩሉ ነገር ንውግእ ዝተቃነየ ካብ ውግእ ወፃኢ ክሓስብ ዝኽእል መንግስቲ ከምዘይብሎም ባይቶኦም ይኹን መንግስቶም ይኹን ገለመሊኦም ይኹን ፕሬዚደንቶም ይኹን ኩሎም ደሰይም እዮም ስለዚ more of the same እዮም ዝብልዎ ስለዚ እዚ እቲ ኩንነት ክንፈልጦ ዘለና let's go back to up to Iran ዘተፀንሐ Washington in the dark, as he did with the killing of a Hamas leader in Tehran. According to an Axios report citing 2 U.S. officials, President Joe Biden had a tough call with Prime Minister Benjamin Netanyahu, where he vented his frustration from the fallout from Israel's escalatory action, as his administration tries to broker a hostage and ceasefire deal between Israel and Hamas. እንታይ እዩ ዝበሃል ኣሜሪካ ኤቭሪ ታይም እዚ ነታንያሁ ናይ እስራኤል ዝገብሮ ዘሎ ሕርቃን ከም ዘምፅኣለዎምን ዓቕሎም ከም ዘፅበለዎምን ምክንያቱ እቲ ውግእ ንሶም እውን ኣይደልይዎን እዮም ይፈልጡ ኣለዉ ከመይ ገይሩ ኣብ ካልእ ዘይደልይዎ ውግእ ይጥቦም ከም ዘሎ ምስ ኢራን ክዋግኡ ይደልዩን እዮም ዘለዉ they know themselves ንሑቲ ብሓይሊ ጠጠው ከብልዎ ተዘይክኢሎም what chance do they have ንኢራን ጠጠው ከብልዋ and at the same time they know መጠን ምስ ኢራን ዝኣተዎ ቻይናን ራሽያን ክልቲኦም ኢዶም ክትውሉ ምዃኖም ምክንያቱ ንዓተቶም ትዝበለፀ እዩ ራሻ ኣብ ዩክሬን ኣሜሪካ ብኩሉ መንገዲ ንሳ እንጆይ እናገበረት ዩክሬናውያን ኣፅዋር ተጠቂማ ቤላ ትጋራ ፀዋተሎም ኣላ ወይ እውን ተዳኽሞም ኣላ ኤግዛክትሊ ኢራን ክጅምሩ ከለዉ ድማ ልክዕ ነቲ ንሶም ፀዋትሉ ዘሎ ራሻ ክፀዋተሉ ምዃና ምክንያቱ ኣፅዋር ክትቦም እያ ጥቃጥቃዮም ኢራን ድማ ነቲ ስራሕ ክሰርሓሎም ስለ ትኽእል እዚ ከዓ ንኣሜሪካ ንእስራኤል ዓብ ፅፍዒት እዩ ክኸውን so this is going to እተን ክልቲአን ሃገራት ድማ ዶብ ስለ ዘይብለን ኩሉ እቲ ዞባ ይክርበሽ ምክንያቱ ብኣየር ዝግበር ውግእ ክኸውን ስለ ዝኾነ it's going to be very very critical so very sad እዚ ከምዚ ክኸውን ምዃኑ ኣብዚ ሓንቲ deeper analysis ከርእየኩም ክፍትን እየ Iranian officials convened in Tehran with representatives from Iran-backed groups to discuss plans for what is said to be a joint mission against Israel, which they blame for the killing of Haniyeh and Hezbollah commander Fuad Shakr. Iran and its allies are preparing coordinated actions intended to deter Israel while avoiding full-scale war, according to AFP. So ከምዚ ንሪኦ ዘለና እቲ I don't know እንታይ ክኸውን ከም ዝኽእል ርአ ኣብቲ ዋኑ ሪፖርት ክገብረልኩም ክፍትን እየ ግን እቲ ዘሎ ቴንሽን ወይ እውን ወጥሪ ኣብ መንጎ እዚአን ሃገራት ናብ ዝለዓለ ጥርዚ ይኸይድ ከም ዘሎን ይስተረና ጥራይ ዘብል እቲ ኩናት ናብ ዓብ ክኸውን ከም ዝኽእል but at least እቲ መርሕነት ኣብ እስራኤል ዘሎ ክሳብ ዘሎ ካብ ሰብ I think እቲ ውግን ወረ ውግን ብጣዕሚ ረብሓ ኮይኑዎ ዘሎ ካብኡ ወፃኢ ድማ ፖለቲካዊ ሂወት ስለ ዘይብሉ it's going to be very difficult እዚ ውግን ከየጋጥም ምክንያቱ እቲ ፕሮቮኬሽን ናብ ልዕሊ ኢራን ዝግበር መመሊሱ ዝብርትዕ ቅድሚ ቆቁርብሲ ናይ ሕዝብላ መራሒ ኣብ በይሩት ሃሪሞም ነይሮም ስለዚ ሶሬድ ሓደ ፕሮቮኬሽን ኣብቲ ካልእ ሃገር ከይዶም ዝገብርዎ ዘሎ መጥቃዕቲ ንስ ንባህሉ ፕሮቮኬሽን ስለ ዝኾነ ግብረ መልሲ ክወሃበሉ ምዃኑ እዮም ዝብል ነይሮም ኣብ ልዕሊኡ ግን ነዚ ናይ እስማኤል ሃኒያ ኣብ መመረቕታ ናይ ፕሬዚደንትነት ናይ ኢራን ክሳተፍ ኢሉ ንዝኣተወ ዝገበርዎ ድማ ናይ መወዳእታ ቅሕ መስመር ተሰጊሩ ኮይኑሎ ማለት እዩ
Russia intends to deploy offensive missiles within striking distance of Western Europe if the United States fulfills its promise to deploy a similar capability in Germany in 20... So, እዚ ፅንሕ ኢለ ከመልሰልኩም እየ next topic ስለ ዝኾነ ኣብዚኣ ሓንቲ ኣገዳሲት ኣርእስቲ ክበኩም እየ. Let's go here. Assassinated Hamas political leader in Iran this week. Iran has vowed revenge. Wall Street seems not to care. It is banking on cooler heads to prevail. But is this complacency justified? Why might the US elections be changing the reaction functions of Iran in Israel? What could bite the market in the ass? So everywhere you go, regional war ዝብል ዘረባን ሓሳባትን ዳርጋ ዝበፅሕ ግዜ ኢኻ ትሰምዖ. And this is really sick. ምክንያቱ ውግ ወረ ውግ ክዝረብ ከሎ ሕማቅ እዩ ንኩሉ ነገር እዩ. In a multipolar one? Or are we already in a multipolar one? I don't know. What I do know is that the unipolar world and the multipolar world orders are locked in a high-stake power struggle right now. The unipolar world wants to maintain the dominance that it has enjoyed since the end of the Cold War, whereas the multipolar world wants a bigger seat at the table and a bigger share of the pie that it thinks it deserves. Which side will prevail in the end? The jury's still out, but the power struggle has already produced some obvious and less obvious winners. So እንታይ ዝብል ዘሎ ኣብ መንጎ ዩኒፖላር ወርልድ ኣሜሪካን ናታ ኣላይስን ወይ ከናታ መሻርክታን ከምኡ ድማ ማልቲፖላር ወርልድ ዝደልዩ ናይ እንኳ ቀጥራዊ ሓይሊ ኣሜሪካ ከምቲ ቀደም ዝነበሮ ኩሉ ነገር ባዕለይ ብሒተ ኣነን መሻርክተይን ድሌትና እናገበርና ክንነብር ኢና ነዚ ሲስተም እዚ ንምዕቃብ ድማ ኩሉ ዝከኣለና ክንገብር ኢና ክብሉ ከለዉ ማልቲፖላር ወርልድ ዝኣምኑ ራሽያ ቻይና ብሪክስ ብዓብዮም ድማ ኖ እስኺ ጥራይ ትዝዮ ዓለም ኩሉ ይኮነን ኩልና ማዕረ ንሳተፈሉ እንካን ሃባን ዘለዎ ሽርክነትን ሓበራዊ ረብሓን ዘለዎ ሲስተም ኢና እንደሊ ነዚ ድማ ክንፅዕር ኢና ተባሂሉ ኣብ መንጎ ክልተ ዞም ብሎክስ እዩ ዘሎ እቲ ቃልሲ ወይ እውን እቲ ወጥሪ ትኻል ኩሉ ነዚ ሓይልታት እዚ ንመተግበሪ ወይ እውን ንመፈራርሂ ወይ እውን ሓትሕትካ ንመፈታተኒ ዝረአ ዘሎ ኩነታት እዩ. Everything is in line ኣብዚ ናይ multipolar world versus unipolar world ዘሎ ዓለም ኣብ መንጎም ዘሎ እዩ. መን ክስዕር መን ክዕብልል መን ክኸውን we will see. ኣሜሪካ ግን ሓደ ነገር እዮም መበልካላይ ክንከውን ድሌት የብልና እዮም ዝብሉ ዘሎ. መበልካላይ ምዃኖም ክኾኑ ምዃኖም ርግፀኛታት እዮም. ካልኣይ ኮይኖም ጥጥዑ ክብለ ይኮኖም ክለዮም ካብኡ because እቲ ዘለዎም ዕዳ እቲ ዘለዎም ኣካይዳ ሪስትራክቸር ክገብሩ እንትዘይክኢሎም ክለዩ ጥራዮም. ምክንያቱ ቻይና ኣብ ውሽጢ ሓፂር ግዜ ከምዚ ገይራ ርኪባቶም ዘላ ሜይ ብህንዲ ሜይ ብኣናዘር ካንትሪ መፂኦም ድማ ብፍላይ ራሽያ ሪኦርጋናይዝ በዚ ሕጂ ዝኾንዎ ዘለው እቲ ነገራት እንተተረጋጊዩ ራሽያ ብዙሕ ሪሶርስ ዘለዎ ሃገር ስለዝኾነ ሂጅ ፖቴንሻል ከርክበሉ ዝኽእል ምክንያቱ ፀጋታት ኣሎ ስፍሓት መሬት ኣሎ ካል ብዙሕ ነገራት ዘለዎ እዩ ዓቕሚ ሰብ እውን ሪኦርጋናይዝ ተጌርካ ካብቲ ብልሽውናን ገለመለ ዝነበረ ኣሊኻ ስርዓት ብዝሓዘ መንገዲ ተኸይዱ ብወታደራዊ ሓይሊ ንኣሜሪካ ፀብለል ከም ዝበለቶም ፈሊጦም ኣለዉ. ምክንያቱ በይና ምስ ሙሉእ ሓይልታት ኣሜሪካ ወላ ሓንቲ ክትገብሮም ኣይከኣለትን ገለገለ ብሎ ኣሎ. ዩክሬን እኮ ዝዋጋ ዘሎ ዩክሬን ኣይኮነ ዝዋጋ ዘሎ ዩክሬን ክልተ መዓልቲ ክገብር ኣይበኻለን. ኤቭሪቲንግ ኣብ ዩክሬን ዘሎ ኣሜሪካ ኦርጋናይዝ ትገብሮ ዘላ ኤቭሪቲንግ ስለያዊ ይኹን ኣፅዋር ይኹን ኤቭሪቲንግ ኣሜሪካ ጥራይ ግን ኣይኮነትን ብሙሉ ሃገራት ኤሮጳ ዘለዎም ኣፅዋር እዮም ዝብ ዘለዉ ዘለዎም ኢንፋክት ሕጂ ተወዲቦም ነቲ ዝኸበረ ንነፍስና ንመከላኸሊ ክንጥቀመሉ ኢና ኢሎም ዝዕቅብዎ ዝነበሩ እውን ይህብ ኣለዉ. F-16 ማለት ኣዝዩ ክቡር እዩ ንሓደ ሃገር ዓብዪ ኢንቨስትመንት F-16 ኣብ ብሪፈረንደምን ብገለን ኢኻ ትገብሮ ኣዝዩ ክቡር እዩ ቢልዮናት ይዋግኡ ነዚ ከማን ይህብ ኣለዉ. ናይ መወዳእታ ኣሰት ናቶም ናይ ኢነርሽን መከላኸሊ ገዲፎም እዮም ዝብ ዘለዉ. ሰምታይ እዮም ዝከም ዝገብሩ ዘለዉ ንራሽያ በይኖም ክዋግዋ ከምዘይክእሉ ይፈልጡ እዮም. እቲ እንኳ ክገብርዎ ዝኽእሉ ንዩክሬን በጃ ጌርና ገለ ክፋል ናይ ራሽያ እንተዳኸምና እዩ እቲ ዕላማ እምበር ክስዕርዋ ሓሳብ የብሎምን መደብ የብሎምን. ከመይ ጌርና ንራሽያ በዚ ናይ ዩክሬን ሓይሊ ተጠቒምና ነዳኸማ ስለዝኾነ እቲ ስትራቴጂ ኩሉ እቲ ራሽያ ትገብሮ ዘላ ድማ ራሽያ ክሳዕ ክንደይ ሓያል ምዃና እያ ተነፅሮም ዘላ. ብእገዳ ኣይከኣልዋን ኩሉ ዓይነት እገዳ ፈቲኖም ክሰርሕ ኣይከኣለን. ወታደራዊ ዓቕሚ ኩሉ ዓይነት ቴክኖሎጂ ፍትን ኣለዉ ገለ መለ ፈቲኖም ኩሉ ፈቲኖም ኣይሰለጦምን. ስለዚ the reality is ኣባይተ ዘሎ ኩነታት ዶናልድ ትራምፕ ተደጋጋሚ ዝብለ ኣብ ኩሉ ፈቲና ወላ ሓንቲ ለውጢ ክመፅእ ኣይከኣል ካውንተር ኦፌንሲቭ ተባሂሉ ለውጢ ይመፅእ. so at the end of the day እቲ ኩነታት ንሪኦ ዘለና ራሽያ ኦልሬዲ ሻዲና ኣብ ዝዋን እዚ ሓይሊ ናይ ኤሮፓን ኣሜሪካን ኩሉ ስለ ዝረኣየቶ ክገብርዎ ዝኽእሉ ወላ ሓንቲ የለን ባህሊት እያ. An example of an obvious winner is Mexico, that is benefiting from reshoring and friendshoring of American manufacturing. Mexico has seen a surge of direct investment
and last year overtook China to become the largest exporter to the US. A less obvious win. እንታይ ዝከይሉ እዚ ኩናት እዚ ንኻልኦት ሃገራት ድማ ዓብ ረብሓ ይፈጥር ዘሎ ንኣብነት ሜክሲኮ ኣሜሪካ ካብ ቻይና ክንወፅእ ኣለና ካል ነገር ክፈጥር ኣለና ክብሉ ከለዉ ኣብ ኣሜሪካ ከፍርይዎ ይክእሉን እዮም እቲ ንብረት ዓቕሚ የለን ሰብ የለን ከምኡ ድማ እቲ ዋጋታት እውን ይዋፅኣካን እዩ ስለዚ ብዙሕ ፋብሪካታት ናቶም ኣብ ሜክሲኮ ይገብርዎ ኣለዉ ስለዚ ሜክሲኮ ዓብይ ካብዚ ኩነታት እዚ እንታይ ማለት እዩ እዚ ማልቲፖላር ወርልድ ወይ multipolar world versus unipolar world ክበሃል ከሎ ካልኦት ሃገራት ሰላም እየን ዝረኽባ ካልኦት ነገራት ዕድላት እየን ዝረኽባ ምክንያቱ ክልተ ሓራምስ ክቃተሉ ከለዉ ካብቲ ጥቆም ርሕቕ ኢሎም ዘለዉ ካልኦት ኩላቶም ብሰላም እዮም ዝነብሩ ክልተ ንሕና ሓያላት ኢና ዝብሉ ኣብ ንሓትዶም ክጠማመቱ ከለዉ እቲ ካልእ ሰብ ሰላም እዩ ዝረክብ እንታይ እዮም ዝብሉ ገሊኦም እቶም ለባማት ራሽያ ትስዕር ኣሜሪካ ትስዕር ቻይና ትስዕር ምባል ኣየገዲሳን ኢና ኣፍሪካ ምስ ኩልኹም የለናን ኢላ ምስ ኩላቶም ጥዑይ ከም ዘለና ምሰለት ጉዳይ ክትገብር ኣለዋ ቢዝነስ ከይኻ ክትገብር ዘለካ ብሲ بسمعيت ناي حدا وين حدا تأثيرك نفسها أبزيد ليك أيتوان يخا ويب بوزيشن كتجبر لك استراتيجي سلزقونه ننوهت أمته مشاركت من كهنا كايو مشاركت حزال لك أجن بناتهم قد دايجن كتأثر يا بالكان زي this is the comment saying لبنا أبزوان زيد اللي مالتيو so let's continue of the power struggle between the unipolar and the multipolar world orders is Iran. Iran directly benefits from the increasing animosity between the two camps. This is helping to alter the balance of power in the Middle East, making a regional war more likely. Russia has long been the main arms supplier to Iran, and the two countries cooperated closely in Syria to preserve the Assad regime. But because Iran was under Western sanctions and Russia had business dealings with the West, Moscow kept Tehran at arm's length. But the Russia-Ukraine war has brought the two countries much closer. Western economic sanctions against Russia have deepened the economic ties between the two countries, as Russia explores ways to circumvent the sanctions. The bilateral trade between the two countries increased by 48% in the first quarter of this year. The two countries just signed an agreement that will connect Iran's Shatab banking system and Russia's Mir interbank system by the end of this month. With respect to ገለገለ ናይ ኣሜሪካ ኪላታት ክዛረቡ ከለዉ ኩሉ እቲ ስትራቴጂ ዋሽንግተን ዝተኸተሉ ኣብ ዝሓለፈ ዓመታት ኩሉ ኣንጻር ረብሓ ናይ ኣሜሪካ ምዃኑ እዮም ዝብሉ ነቲ ዩኒፖላር ወይ ከዓ እንኮ ቀፅራዊ ኣካይዳ ናይ ኣሜሪካ ባዕሎም እዮም ይዕንዮም እዮም ዝበሃል ሃገራት ካልኦት ሓይለን ኣይኮኑን ይዕንዮም ባዕሎም እዮም ይዕንዮም ምክንያቱ እዚ ኩሉ ሰላም ከሎ ራሽያ ካብ ነዊሕ ዝበዝሐ ሃገራት ዓለም ራሽያ እያ ኣፅዋር ትበል ኢራን ንኣብነት ዝበዝሐ ኣፅዋራት ናታ ናይ ሕብረት ሶቪየት እዩ ራሽያ ትቦ ዝነበረት እዩ ግን ኣብ ዝሓለፈ ዓመታት ራሽያ ኣካል ናይ ኤውሮጳ ሕብረት ስለ ዝነበረት ቢዝነሳ ምስ ኣሜሪካ ምስ ኤውሮጳ ስለ ዝነበረ ምስ ራሽያ ምስ ኢራን እጋዳ ስለ ዝነበረ ኢራን ምስ ኢራን ዝነበሮም ርክብ ጥንቃቐ ዘለዎ እዩ ብዙሕ ርክብ ኣይነበሮምን ብዙሕ ኣፅዋር ሂቦምን እዮም ነይሮም ኩሉ እዚ መዓስ ተቐይሩ ኩነታት ናይ ዩክሬን ምስ ጀመረ ኤቭሪቲንግ እዩ ተቐይሩ ድሕሪ ኩነታት ናይ ዩክሬን ራሽያ ሕጊ ዝበሃል ናይ ኤውሮጳ ናይ ኣሜሪካ ኣይከተልን እየ ስለ ዝበለት ሎሚ ነዛ ኢራን እዚኣ ተቐደም ዝንዕቋ ዝነበሩ ሎሚ ሶፊስቲኬትድ ኣፅዋር ናይ ራሽያ ክረኽቡ እዮም ንራሽያ ግን ራሽያ ደንጊፆም ጥራይ ኮነ ዝብዋ ዘሎ ንራሽያ እውን ኣብቲ ኣገዳሲ መድረክ ብዓቕሞም ሓጊዞማ ስለ ዝኾኑ ኢራን ክልቲአን ድማ ረብሓ ኣለወን ንግዲ ናተን ክልቲአን እግራት ስለ ዘለዎን ኣብ መንጎን ዘሎ ንግዲ ካብ ግዜ ናብ ግዜ እናወሰኸ ዝኸይድ ዘሎ ንግዲ ጥራይ ዘይኮነ እቲ ሲስተም ኣብ መንጎን ዘሎ እቲ ስዊፍት ደገሎ ደገዲፎም ናቶም ሲስተም ኣታትዮም ብሓደ ክሰርሑ ጀሚሮም ኣለዉ ንኢራን ብፍሉይ እዚ ዓብይ ኣድቫንቴጅ ዝባ ምክንያቱ ንነዊሕ እዋን ዝተነፀለ ስለ ዝኾነት እቲ ናይ ራሽያ ቴክኖሎጂ እቲ ናይ ራሽያ ዕቤት ናይ ራሽያ ስፍሓት ናይ ቁጠባ ንኢራን ዓብ ፀጋ እዩ ስለዚ ካብዚ ብዙሕ ነገር እያ ከሲባ ኢራን እዩ ዝበሃል ኣብ ዝሓለፈ ዓመት እሱ ጥራይ ግን ኣይኮነን ናይ ቻይና ካ ክትሪእዎ ኢኹም ቻይና ንኢራን ብዙሕ ኢንቨስትመንት እያ ገይራትላ ተተቕርፂ ናታ ዋላ እቲ ሜትሮ ሲስተም ኣካል ነገራት ኤርፖርት ዓበይቲ ኢንፍራስትራክቸርስ ናይቲ ሃገር ቻይና ኢንቨስት ገይራትሉ ቻይና ድማ ሓደ ዓባይ መሻርክቲ ናይ ኢራን እያ ኣብዚ እዋን እዚ እውን ነዳዲ ናይ ኢራን ኣይትግዛእ ዶ ገለ እናተበል ኖ ፅቡቅ ጌርና ክንገዛሎም ኢና ኢራን ኢሎም ሓደ ካብቲ ምንጭቶት ናይቲ ሃገር ዘሳልጡ ዘለዎ ቻይና እዮም ስለዚ እቲ ሽርክነት ናይተን ሃገራት ከምዚ ድማ ኣሜሪካ ትደልዮ ዘይኮነሲ ኣንጻር ኣሜሪካ ኩሉ እቲ ዘጋጥማ ዘሎ ብሰንኪ ፍሽለት ናይ ፖሊሲ ናታ ምዃኑ እምበር ቀደም ኢራን ተነፂላ ከላ ቻይናን ራሽያን ኢዳ ኣይትውን እዮም ነይሮም ኣብቲ ናይ ኢራን ጉዳይ በቃ ተነፂላ ኤርትራን ኢትዮጵያ ኤርትራ እዚ ኩሉ ገዳብ ሬድዎ ከሎ ቻይናን ራሽያን ኢዶም ኣይትውን እዮም ነይሮም ስለምንታይ ንኣሜሪካ ይሰምዖ ስለ ዝነበሩ መሻርክቲ ስለ ዝኾኑ ኣብ ሽግር ክኣትዉ ይደልዮም ነይሮም ሎሚ ግን ኩሉ ነገር ዳርጋ በዓልኩም ትፈልጡ ስለ ዝኾነ ነፍሲ ወከፍ ቻይና ንዝኾነ ይኹን ናይ ኣሜሪካ ትእዛዝ ክሰምዕ ኣይደልን እያ ኣብ ዝኾነ ይኹን ማለት እዩ ልክዕ ከምኡ ድማ ራሽያ ንዝኾነ ትእዛዝ ናይ ኣሜሪካ በንፃሩ ጥራይ ክትከይትደሊ እዚ ከዓ ነተን ካልኦት ሃገራት ከም በዓል ኤርትራ ዝኣመሰላ ዓብ ዕድል ይፈጥረሉ defense cooperation, the two countries have moved beyond their previous client-patron relationship,
with Iran becoming a major supplier of arms to Russia since the Ukraine war. One recent report suggests that Russia has purchased at least 6,000 Shahed 136 drones since the war. There were also reports that Iran was sending hundreds of ballistic missiles to Russia. Recently, Iran سمعكم هذا؟ سو زي حجي رشا أتوار تبالغ بالكله كابزيرو تبقيس كم زي كونه درو إيران أشحات أتوار باليستيك ميسايل يكون تشاهز بهالا درونات يكون ببزحي ني رشا كم زحبتا كم زحجزتان كم شتت الله مالتشو زي جلما لك أبجز الشجرة هذا ما إيران كساكن دي الرشا كتحجزها كم تخط سو أمون جنزلو كنتات أزيد تبغى مهانو أزيد ما أمريكا أبسك قد فترة لازلو إيران زبال كم تقدم بستنزل حيلي كونن بزح دقف زلوه حيالات دقفت زلوه حيلي سواء إذا حدا كابتي نتكوينات كبيت كقبر الزخل كونتات مهانيز نقر زلو. Recently, Iran is said to be supplying anti-drone defense systems to Russia. In exchange, Russia is said to have promised to provide Iran with advanced fighter jets and air defense technology and is providing technical assistance to Iran's spy satellite development. In April, Iran unveiled a new drone that looks a lot like the powerful Russian Lancet drone, a precision loitering munition that in the Ukraine war has proved to be highly effective against high-value targets deep inside the enemy's lines. All this is helping to upgrade Iran's military capabilities and strengthen its defenses against any future airstrike by Israel on its nuclear infrastructure. There's little doubt that Iran is exploiting the power struggle between the unipolar and the multipolar world to move closer to realizing its ambition. لك كم قالوا تقرأ إيران دما نتأمنغو أمريكان راشان أمريكان تشاينان versus أمريكا أنصار راشا تشاينا كم دما أمريكا أوروبا أنصار راشا تشاينا زخدو زلو من قدي مزميزة لك كم قالوا تقرأ ناتا وتهدروا عقمناتا أم مسفحن أم حيال تقويز نزل لها قرية زين نتا قاعد منقزم حيالا زلو تدقيمة نتكونتات مزميزة ددليا ربحتات alignment شركتنا قبرت وتهدر عقمناتا نبزل على درجة by the way بزح reports نصور دا يكون نمبر نيكولا راسوار وديا بس حال لا يزب بهالزلو تزي تحطو كساكني نصور نت الوينبر ولا تي معربة عالم يفلتيو ناي بوحدة توارح تريفهم كم زنبرة أبتي نيكولا راسوار نكبت so at the end of the day زي إيران دخون زلو لون ويت مالي أبزي لنكنا أبزي جزء كبر وج عبء عنوات ده يريدهم زوجز انت زي قبرون بحلا يعني if they get 5 years they can be very very regional powerful country عبء هاجر قون عيال هاجر قون خلي again زي جزء لو كنا أتكن ساكن نيكس always يخل we don't know to join the world's nuclear club and continues to provide assistance nuclear technology to Iran. Like Russia, China has long been an arms supplier to Iran. China was a principal supplier of nuclear technology to Iran until the 1990s and continues to provide assistance to its missile development program. The deterioration of the US-China relations under Biden has pushed China and Iran closer together. Although officially China has imported no Iranian oil since middle of 2022, most of the Iranian oil exports are ending up in China, according to data compiled by Klepper, a firm that specializes in tracking global shipping traffic. Much of the oil that China imports from Iran is passed off as oil of other origins, with tanker-to-tanker transfers in the open sea circumventing Western sanctions. So انتهت ذلا China proactively وين دايما دايلا نتقدر أنا أمريكا نمتحس ولا كوا كم تغييرات جز انت زي لا أبكال من قدتات غير بحر دي أبقلب تانكراتنا تغييره تندادنا إيران زبس حكفالو China تجوز زلا سلزي كل تنريو زلنا ناي بحكي نتي دايناميكس ناي علمنا ويأكيد ناي علمنا بزقلت فمن قدي بزقلت فمعزن صغيرة زلوا زي كمل سايزيا أبتناي ريل حج زل situation مالس or Iranian Guard militants in Syria and Iraq. What does this tell you about just how concerned the United States is about an escalation of violence in response to recent attacks on Hamas and Hezbollah leaders, those threats of retaliation, concerns about a more widespread conflict in the region? I think the United States is concerned at two levels. First, it's concerned obviously about a regional conflict escalating, breaking out with thousands of lives potentially lost, whether in Lebanon, in southern Beirut, a la 2006, or frankly, rockets hitting Tel Aviv and other high population areas in Israel. تحكم أبد حريتي وتيوان تايز بتزلو أمريكا سكات هلوا
قبل على السيفيلاويان كور زخل عنوات أب ليبانوس كلام لا يدبل حسوتي زي حسوا خلوا قميم زقبرو قبل على إسرائيلاويان سيفيلاويان كور زخل ترايز حسبهم ناي كالوت هجرات إسلام ፍጹም ተገዳስነት ከም ዘይብላ ኣሜሪካ ታይም ኤንድ ኣጌን ተደጋጋሚ ዘነፅሮቶ ኩነታት እዩ ምናልባት መልሓሶም ንመፀበቂ ኢሎም ከምዚ ዶ ከምዚ ናይ ሂወት ናይ ደቂ ሰባት ብላብላ ሓሶት እዩ ሓደ ሰብ ኣፅዋር ሸይጡ ገንዘብ ዝእቱ ዘሎ ከመይ ገይሩ ብዛዕባ ሂወት ናይ ሰብ ክሓስብ መክሰብ ናትካ ካብ ኣፅዋር ተኮይኑ ካብ ጥፍኣት ተኮይኑ ከመይ ጌርካ ብሂወት ሰብ ብድንግፅ ኢልካ ትዛረብቶ ሂወት ሰብ ዘደንግፀካ ተኮይኑ ሓዊ ትሸይጥን ኢኻ ኣፅዋር ኣይትሸይጥን ኢኻ ዘቃፅሎም ነገራት ኣይትገብርን ኢኻ ግን ከምስሉ ስለ ዝፍትኑ ከምዚ ናይ ሞራል ሰበክቲ ኮይኖም ናይ ደቂ ሰባት ሂወት ካብ ዝኾነ ክኸውን ከሎ ብጣዕሚ ዝሕዝነና ገለመለ ክብሉ ከለዉ we need to be very careful ሳዕ ክንደይ ማኒፑሌሽን ቴክኒክ ከም ዝጥቀሙ ኩሉ እቲ ዝገብርዎ ዘለዉ ኩነታት ደይ መደይ ኢልካ ዝግበር ዘሎ ምዃኑን ሃንደበት ዘጋጥም ዘሎ ከም ዘይኮነን ምግንዛብ የድሊ but it is what it is ከም ዘለዎ ጥሪኻ ክትሪኦ ዘለካ ንቐፅል ኣብዚ and Syria all attacking simultaneously, with basically the goal being to get the missiles and rockets time on target occurring simultaneously to overwhelm the Israeli and American air. So እቲ ኩነታት ከጋጥም ዝኽእል እቲ ዕንወት ከጋጥም ዝኽእል we all know ክሳዕ ክንደይ ከቢድ ክኸውን ከም ዝኽእል ከም ዝትሪእዎ ዘለኹም እቲ destruction is going to be massive. Sinwar is the leader of Hamas. I believe he's stationed in a luxury villa in Qatar. My guess is that he will be in hiding because if they can get Haniyeh in Tehran, they can get Sinwar in Qatar. So I think that he'll either be moving around. He certainly won't be in his luxury villa. And I think that the Israelis would like to get him. Clearly, their strategy is to go after the leadership of the adversaries they face to undermine the effectiveness of the fighting force of those organizations. And what are we seeing with other countries, including Russia? This morning, there was a flight from Russia down to Tehran by an airline that is normally used to supply arms and munitions. Now, it was a single aircraft, so it does suggest that there wasn't a large supply of munitions, but it could be advanced military equipment on that aircraft. We simply don't know what type of equipment it could be, but that was very clearly significant. And I would fully expect Putin to be supporting Iran in any conflict with Israel. So that's likely to be the case with Russia and Iran. I don't see any other countries really supporting Iran at this point. So ከም ንሪኦ ዘለና እዚ ሪፖርት ቅኒ ዝበለ እዩ ንግረ መንገዱ ግን ምዕራባዊ ሚድያ እውን ይዛረበሉ ከም ዘሎ ክገልፀልኩም ኢለ የምፅዮ ብተደጋጋሚ እዚ ሓበሬታ እዚ ክንጥንቀቅ ክንክል ኣለና ኩሉ ግዜ ኣብ ምዕራባዊ ሚድያ ዝመፅእ ሓበሬታ ነቲ ናይ ናይቶም ፀላእቶም ሓይሊ ኣዳኺምካ ዓቕሚ ከም ዘይብሎም ደገፍ ከም ዘይብሎም ልክዕ ከምዚ ንራሽያ ንፑቲን ዝብሎ ዋላ ሓንቲ ተነፂሉ እዩ በይኑ እዩ ዘሎ ዓለም ገዲፋ ተያበይኑ እዩ ሰሜን ኮርያ ጥራይ እዩ ሕግዞ ገለ እናበሉ ከዳኽሙ ዝፍትኑ ኮሚኒቲ ሚድያ ናቶም ነቲ ናቶም ሓይሊ ደገፍ ነቲ ናቶም ሽርክነት ዓብ ከም ዝኾነ ነቲ ናይ ካልእ ግን ተስፋ ዘይብሉ ዓቕሚ ዘይብሉ ዋላ ሓንቲ እኮ ትርጉም ዘይብሉ ከምኡ ጌርካ ምዝራብ ንምንታይ ነቲ ህዝቢ ናቶም ከምኡ ጌርካ ማኒፑሌት ትገብሮም ነዝበዝ ህዝቢ ማለት እዩ ሚድያታት ናቶም ስለ ዝከታተል እንታይ ይብል ህዝቢ በቃ ተስፋ ዘይብሉ ትርጉም የብሉን ኢሉ ካብ ሃገሩ ክሃድም ይኽእል እቲ ዘለዎ እምነታት ከጉድል ይኽእል ሎሚ ግን ሰብ ፈሊጡ ወይ ነቲ ሜይንስትሪም ሚድያ ነቲ ብግምጣል ኢኻ ክተንብቦ ዘለካ ዩክሬን ትስዕራላ እዮም ዝብሉ ዘሎ ክሳብ ሕጂ ዩክሬንስ ከመይ ጌራ ክትስዕር ትኽእል ኣብ ከመይ ኩነታት ኮይና እያ ባዕሉ እቲ መራሒ መመት እዩ ህዝብና ይውዳእ ኣሎ ዝተረፈና የብላን ብምሉእ ሓደጋ ወዲቕና ኣሎ እናበለ ከሎስ ዩክሬን ትስዕራላ እንድሕር ዝብለካ ኮይኑ ሲኤንኤን ከመይ ጌርካ ክትኣምን ትኽእል ድምፅል ኢሎም ድማ እዚ ኩናት እዚ ምውድኡ ዘይተርፍ እዩ ገንዘብ ክንሕግዛ ይንኽእል ኢና ይብል ሓደ ፖለቲከኛ ናይ ኣሜሪካ ምክንያቱ ትርጉም የብሉን ዝተወደአ ኩናት እዩ ግዜ ጥራይና ነነዋሕ ዘለና ይብሉ ስለዚ ኩሉ እቲ ዘረባ ኣብ መንጎኦም ዘሎ እቲ ሸፈጥቲ ሚድያ ሜይንስትሪም ሚድያ ዝዛረቦ ነቲ ዘሎ ናራቲቭ ነቲ ዘሎ ትረኻ ኮንትሮል ክገብርዎን ነቲ ንሶም ዝደልይዎ ዓይነት ትረኻ ኣብ ርእሲ ሰባት ክኣቱ ከም ዝደልይዎ እዚ ከዓ ኣካል ናይቲ ንምድርጫ ድዩ ንካልእ ፖለቲካዊ ኣካይዳ ናይቲ ሃገር ወይ እውን ደገፋት ክግበር ዝኽእል ሞራል ናይቲ ህዝቢ ኣብ ግምት ኢቲኻ እቲ ንሶም ዝደልይዎ ጥራይ ክህሉ ስለ ዝደልዩ ነዚ ኣስተውዒልካ ምርኣይን ምኻድን ልዑል ኣገዳስነት እዩ ዘለዎ ንመለስ ኣብቲ ሽርክነት what is China doing on this one ስለዚ እቲ ብተፈላለየ መንገዲ ክበከው ስለ ዘለዎ 2021 Iran and China signed a cooperation agreement under which China agrees to invest $400 billion in Iran over the next 25 years.
Iran joined the Shanghai Cooperation Organization in July 2023 and became a member of the BRICS in 2024. With the invitation to join the BRICS, Iran has emerged from international isolation and has shrugged off its outcast status in the West. Biden came into office in 2021 with a pledge to re-enter the Iran nuclear deal signed under Obama that Trump walked away from. Iran's growing ties with Russia and China might have prompted a change in U.S. policy, but that didn't happen. In September 2023, Biden agreed to unfreeze $6 billion of Iranian funds to win the release of 5 Americans in Iranian detention. 2 months later, only weeks after the Hamas attack on Israel, Biden unfroze another $10 billion that Iraq owed Iran. Meanwhile, the Biden administration stopped enforcing the sanctions on Iranian oil exports. As a result, over the كل زتري وزلهم تجنزب كسع كندي أمريكا بتناي جنزب حيلي جيم كتسعود كم زلها بهوتنا هجرات. مالتي زي بدولار زل جنزب كاب زخوني يخم بانك زلوا ني ترانزاكشن استخدت كم كابتن خد سجاجر نجارات اللي خان خد كفلي الكاز قدف كايو كل نجار فريز قبروا كم زي تكمل لي قبروا مالتي كم ناي راشا تقولين لما وشيدوا من عاقا نسأل خير تقوى مالتي كل زي سلمتاي أمريكا نت سيستم الذي علنا دبلو سيستم manipulate نجوري نبرو سلزلو it's a very sad reality بخمس قطر كل تكونتات but it is what it is كبزلو وطريقة خطر يدخل كالب فليخا كرز غلا يكون this is the world that we live زيتي هي ود علمنا تنبرو لزلا أب كم زي مدرخينا نبرو زلنا. The past 2 years, Iranian oil exports have increased by 10 times to reach 1.5 million barrels per day last month. Assuming Iran is selling its oil with a 25% discount, this means Iran has been able to generate an extra $50 billion in terms of oil revenue over the past 2 years as the result of U.S. policy under Biden. It is possible that Biden wanted to woo Iran away from China and Russia. It is also possible that Biden needed Iranian oil to help keep oil price low. Whatever it was and is the reason, the clash between the unipolar and the multipolar world has been a huge windfall for Iran and its proxies in the Middle East. بحفشة انتهي كريكم دليل اللغو اتي كونتات إيران نتزن برومز أجماعات مفتاح نتنيشتي حقوافات ناي بوليتيكا ولوطنا أمريكا زقبر زنبر إنها تتقوموا نعوتي وتهدروا عامناتهم نحيلوا يخدنيرهم وتهدروا عامناتهم أبحيال درجة يزلوجن مسنا إسرائيل مسنا أمريكا زودا دريك نبلاي نخلينا certainly برقص دقفنا أمريكا ناي روسيا كمونا تشاينا كمزود لي فلوتيو but تن هجرات ونبعلن fully committed دين كسا كندو كعجزة كنا منتهي كون أبس حج نريو زلنا نكوينات وربنا نزبال زلو كرايو كسا كندي ركب اللون كسا كندي شركنة حيل اللو نخندي كخيدخل نخندي عمقات كخيدخل زي only time can tell بلو جزية يكمل شو زخل نحنا نمنيو سلام ركعتن كسانتن كله بعالمين عندلي إيران مس إسرائيل كتواجع عندلي إيراق مس إسرائيل مس كله كتواجع عندلي وداينا يوكرين بسلام كوداينا عندلي عالمنا ناب سلام كتملسي عندلي لكن تي أمريكا تأخذ زلا من قدي ناب سلام قصد زخل كم زي كون ترايو that's all أبزه يجي كن ريو نخل إزت راي كون زخل ناتم صلوات تجبروا صلوات زجبروا له جزيء تخكل صلوات مهللان زليو جزيء مالت كم زي كم ترى زينا وترى تنتراجر كم يتصدر this is real time حدا جازلو نيكولا رواز وارز عتقة هجراتين زعبا مزعينا يدك سبعة توجه كجبروا زغلا حدا جنيا كون كم زغل حدا جا خاطر حدا جا يكونسي هيوت مقطع هيوت أب عالمون أب أمريكا تحطه كجبر زغلي روسيا مس تشاينا يتفانن زلو تشاينا مس روسيا مس أمريكا يتفانن زلو نو روسيا مس أمريكا مس أوروبا مس أمريكا يتفانن زلو أمريكا مس تشاينا زي كله زيد حد أمريكا إسرائيل بعد نيكولا روها قريب إيران نيكولا كركب قريب زولينا بالله so حابزن اللي على السقعة في تراي كلني بعلم العلت إنك عقد مستوى على نزولينا بالكو نحن دمان نتزول عبريتها كسب زولو كن حبركم كفتنينا لايك جبروا سبورت جبروا ناتكم كومنت تقدروا بليز حاجة زينا بالكو نايلو معرستي أبز خدي كم وتر دما بزي لبوا حاجة تفكم سلدي اللي إذا لبوا سمعوا أجد اسمع بالتات أبزوان كنستقبل لهم زلنا مجمريا علمنا كابناي دولار ناي معرباوي علم قطباوي عبلالا نام مبراق قصعت خيدالا سلازي أبزوان زي ገንዘብና በዶላር ይሁን ቢሮ ተቀሚጥ ዘሎ ቁሩብ ምናልባት ካቡና ካል ዳይቨርሲፋይ ክንገብር ክንገዳዳለና ዝድማ ፈሊጥና አስተውዒልና በመንገድ ስቶክ ማርኬት በመንገድ ክሪፕቶ ክንገብር ከለና ውጽኢታዊ ክኸውን ይኽእል ካላይ ድማ ዘለና ትምህርቲ ይኹን ፍልጠት ድሩስ ስለዝኾነ ዓለምና ድማ ብቁልጡፍ ትቕያር ስለዘላ
ንዑ ከነስተኻኸል ዝተፈላለየ ኣብ ዝዋንን ንመጻኢን ከገልግለና ዝኽእል ፍልጠት ክንወስድ ክንብገስ ኣለና ስለዚ ኮፍ ኢልካ ደቂስካ ምኻድ ውፅኢታዊ ይኮነን ንዑ ክሕግዝ ዝኽእል ዝተፈላለየ ትምህርቲ ስለ ዘለና ኣትይኹም ተጠቐሙሉ ይብለኩም ታንክ ዩ